Бисмиллах, иншаллах, вай Мартан тӀе хьалдаьхкина ду, Мартан колуш исторический. Иштта хаза вай Нохчийчоь йолуш, вайна сагатта оьшуш хӀума дац. Дала мукъалахь вай мохк кхин а хазлуш, талуш, дӀалур бу тахана дикачу некъаца цхьаьна Делан дуьхьа, иншаллах, аьлла, вай хьалдаьхкина ду Нохчийчоь. Галанчожский район хьалдоьлхуш а ду. Вай нохчийн мохк табеш, нисбеш, иштта хьовсийша, кхин хӀун оьшуш ду? ХӀокхул хаза хӀун ду алий шуна дуьнен тӀехь? Иштта хаза вай барт болуш, цхьаьна долуш мел хилла вай Нохчийчоь ехар ю. Вай шадолу нохчийн тайпанаш, аьккхий, маьлхий, орстхой, галай, ша мел берш, барт болуш, цхьаъ долуш вай цхьаьний хуьлий, вай мохк талур бу, хазлур бу, вай мархалш Ӏама а йийр ю, истори. Дала мукъалахь, массо а кегийрхошка, массаьрга а дехар ду, шайн махкахь го баккхий, хьовса а хьовсий. Мел хаза хилла вай мохк, вай дайша лелийнарг хӀун хилла, мел чӀогӀа и ларбеш хилла хьовса. Дала аьтту бойла массеран а.